Ibuyile i-reality TV show kaGogo Maweni ebizwa ngoba Thokoza Gogo. Le reality TV show ibidlalile kulo nyaka kupheleyo, yayeka ku-episode 6. Kwabe kukhona izangoma ezininzi ezikhalazayo ezithi le reality TV show ibonisa ubungoma ngendlela engekho ntle, so bazawukhalaza. So abantu ke besithi ikhansilishiwe, kodwa ke uGogo Maweni uye waphuma wachaza uba ayikhansilishwanga, into nayo uxakekile kakhulu, kwaye ke ngoku basadinga uba baphinde bashute enye i-content. Ibuyile ke ngoku sekudlale ii-episodes ezimbini, u-episode 7 no-episode 8. Now ndifuna ke sithethe ngo-episode 7 apho besibona intombazana esebenza ngothengisa ngomzimba wayo okanye eyenza imali ngamadoda ithwaliswa nguGogo Maweni ngomfaka inyoka nombeka inkawu. Kuthiwa ke esi sithwalo senzela into yobana ngaba xa umntu ethe walala nomntu ongutata onemali afumane zonke ezaa ntlantla zakhe, ngokuthi yena uzocinga uba fanuba ulala nentombi kanti ha-a ulala nenyoka. Into eyenzekayo ke apha, into endibhidileyo ngeyoba le nto ebeyenza uGogo Maweni kwi-reality TV show yakhe ayisile ayithethayo kwi-podcast yakhe. Kwi-podcast yakhe uthi xa uthwalisa intombazana ngenyoka uye uqale ufake umsila apha kwikhumeme yakhe, and then ke ngoku kufuneka laa ntloko yenyoka yona ibe ngaphandle, izawudliswa umuthi, andiyazi okanye impuku, kodwa ndizayifaka iclip. Aphinde athi xa uthwalisa umntu ayibonakali inyoka le umthwalisa ngayo, kodwa thina ukwazile usibonisa phaa kulaa reality TV show yakhe. The snake is put in such a way, I get a snake ke head first, tail after. But when you do this, the tail needs to be inserted first. The head needs to be sticking out of the vagina so that the mice or the rat that we are going to be feeding, and you see the snake needs to eat. Inyoka othwele ngayo, you can't see with the naked eye. Inyoka othwele ngayo. There is no way but you, okay, I can see it, ne? But people around me won't be able to see that snake. So usho ukuthi awukwazi ukuyishutha? No, you won't ever. You will never be able to see that snake. Only the person othwele ngaleyo nyoka is the one that will see the snake. Khawuze nayo. Nizivele nazibonela ke nani bethuna zinto ezinje ke ezenza uba abantu bangakholwa kwizinto zabo, bathi bazenza for ba befuna utrenda okanye for ii-ratings zee-TV shows zabo. Khanitsho ke nina ke nicinga ntoni ngesi sithwalo sikaGogo Maweni? Enkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video. UMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.